الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqina wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di subuh yang mulia ini, di subuh Jumat yang berbahagia ini, senantiasa kita selalu diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa sama-sama, ialah tadi, melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah melaksanakan apa yang diwajibkan kepada kita, ialah sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Selalu dan selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan sembahyang kita tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amal simpanan untuk kita nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi modal, menjadi keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Qala wa qala rajulun li Ibrahim ibni Adham, inni la aqdiru ala qiyamil laili fasif li dawaun. Fasif li dawaan. Faqala lahu la tu'sihi bin nahar wa huwa yuqimuka baina yadayhi fil laili, fa inna wuqufaka baina yadayhi fil laili min a'zami syarafi, wal 'asi la yastahiqu dzalika syarafu. Ada seseorang bertanya kepada Imam Ibrahim bin Adham. Ujar urang nih, inni la aqdiru ala qiyamil laili, fasif li dawaan. Aku ini kada kawa sembahyang malam. Sedikit lagi kisah nih, kisah sembahyang malam. Ada urang datang lawan Imam Ibrahim bin Adham bekisah, ulun ini guru ai kada kawa lalu sembahyang malam. Fasif li dawaan, coba pang padahakan ubatnya napa supaya kawa gitu kan. Nah. Urang ni betakun lawan tuan guru yang bernama Syekh Ibrahim bin Adham. Aku ini urang sembahyang malam misalnya tu lah, kada kawa. Kisah sembahyang malam, sembahyang malam tahu ai sudah pada bagus kelebihannya, pada mulia banar urang nang kawa bangun malam. Tapi ulun ini jar sidin la aqdiru ala qiyamil, kada kawa lalu tu pang sudah. Amun bangun bakamih itu biasa aja pang tu, kita gin kawa ya, cuma nang baistilah baibadah tu lah, ulun kada kawa jar sidin. Coba pang guru ai, napa yu kira-kira ubatnya? Nah, tu. Nah, jadi ini gasan kita nih lah, gasan kita jua nih. Napa ubat nang dipadahkan oleh Imam Ibrahim bin Adham nih? Wa qala lahu la tu'sihi bin nahar, jar sidin. Wa huwa yuqimuka baina yadaihi fil laili. Jangan ikam berbuat maksiat kepada Allah di siang hari. Ikam jangan maksiat, menggawi dosa di siang hari. Maka bila ikam kada menggawi dosa di siang hari, jar sidin, itu kina kawa ikam bangun bahadapan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam hari. Nah, itu ubat daripada ulama aulia wassalihin ni lah. Lain nang parasitamol tuh. Atau lain ubat napa, dikira ubat napa tadi jar, sakalinya apa? Maksiat sakalinya lah jar. Ini gawian saurang am aja. Misalnya kada kawa mang ulun ini jar, mang kaya itu kita salama-lamanya. Salama-lamanya. Coba kita telah biasanya bulan puasa tuh. Siang puasa ya Allah, siang misalnya imbah puasa tuh ya kadada gawian lain, misalnya berapa guring misalnya. Malam tuh pian kawa haja tuh bangun-bangun tuh. Kenapa yo? Gawian maksiat kah tapi ada. La tu'sihi bin nahar, jar sidin, jangan ikam berbuat maksiat di siang harinya. Siang hari misalnya kalau kita handak bangun malam, malam Jumat, hari Kamis tuh, tuh jangan macam-macam itu. Bersiap-siap malam Jumat barang misalnya tuh lah, malam Sabtu sudah kada, malam Rabu sudah kada, malam Kamis kada misalnya. Oh, ini hari Kamis nah. Jar guru semalam tuh anu supaya kada, supaya kawa bangun malam, malam bagus nih, malam Jumat istimewa nih. Malam Jumat misalnya, ada siang hari kita jangan macam-macam. Maksiat zahir jangan, maksiat batin jangan jua. Napa maksiat batin? Nah, pahirian misalnya menyebut urang anu nih di hati nih. Nah, jangan macam-macam hari Kamis tuh, jangan macam-macam lawan Tuhan, lawan makhluk jangan macam-macam jua misalnya. Maka insya Allah kawa tuh inya bangun malam tuh. Tapi bila inya kawa bangun tuh jangan duduk wara lagi sudah. Kadang-kadang kita bangun aja sudah. Jam 2 bangun, misalnya jam 3 bangun, cuma mana ya HP call aja. Baca WA pulang, setengah jam membaca aja. Ada nang main game ada jua nah baca. Jaka tahu sembahyang ha tadi. Nah, malam bagus nih, itu barang misalnya kawa bangun kita nih misalnya nih lah, misalnya aja tuh lah. Nah, jangan maksiat di sini di siang harinya. Kenapa? Fa inna wuqufaka baina yadaihi fil laili a'zamu. Fa inna wuqufaka baina yadaihi fil laili min a'zami syarafi. Karena ikam kawa jar sidin berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sepaling sebesar-besar kemuliaan diberi Tuhan. Sepaling besar kemuliaan kawa kita bangun berhadapan lawan Allah Ta'ala di malam hari. Itu paling harat sudah di sini. Sebesar-besar kemuliaan. Berdiri di hadapan wali kota, biasa aja kita. Befoto misalnya di higa, biasa aja itu. Tapi kalau kawa kita berdiri di hadapan Allah Ta'ala berduaan di malam hari, nah, ini adalah Tuhan memberi adalah sebesar-besar kemuliaan. Wal asi la yastahiqu dzalika syarafu. Orang nang maksiat jar sidin kada berhak mendapat kemuliaan itu. Makanya orang maksiat di siang hari kada mungkin nya kawa dapat kemuliaan di malam harinya. Itu jar sidin tuh lah. Nah, jadi bila kita tuh lah kada usah jadi pejabat, kada usah macam-macam misalnya. Handak mulia kah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Barang sekali seminggu barang kita misalnya tuh lah, amunnya kawa tiap malam, alhamdulillah misalnya. Nah, bangga di hati kita, alhamdulillah aku ni kawa dimuliakan oleh itu sudah, ujar ulama-ulama kita kayak itu tuh. Tanda kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diizinakannya kita malamnya tuh bangun sembahyang menghadap Allah. Nah, bila kita kawa dua rakaat misalnya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, tuntung sembahyangnya, alhamdulillah, makasih ya Allah. Nah, hakikatnya kita tuh sedang berada di hadapan Allah dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta aja kita waktu itu lagi sudah, amun kada hafal doa barang, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, cukup. Itu Tuhan tahu aja sudah napa nang maksud kita, napa nang belum kabul. Tahu aja sudah itu sudah. Nah, di waktu kita dimuliakan ini kita minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita minta lawan Tuhan di waktu kita dihinakan oleh Allah, jangan. Waktu bemamai lawan kuitan misalnya, ya Allah, ya Allah, kada mau kabul itu. Ini Tuhan lagi sarik ini. Nah, di waktu kita menyenangkan orang tua, di waktu kita misalnya kawa berbuat baik lawan anak kita, kawa kita bertanggung jawab, misalnya kita lagi sesayangannya lawan anak bini, misalnya memberinya hadiah ke apakah misalnya itulah, atau makanan kenapakah, doakan abah enta. Mudahan abah pian sugih ja. Dan bebini pulang ja misalnya. Bah iya am, ciling am umanya. Nah, misalnya tuh mustajab, ujar ulama kita, ada ini dari hadis kah, cuma ulun kada ingat lah apakah, cuma ada daripada para ulama kita, waktu mustajab berdoa tuh di antaranya di waktu senang, di waktu hati senang, atau di waktu kita sedih, itu aja mustajab doa tuh. Waktu kita senang-senangnya tuh nah, misalnya napa kita asa nyaman, angkat tangan. Atau urang nang kita senangi itu nah kita suruh berdoa, kita maaminakan aja. Nah, termasuk nang mustajab banar, nang dimuliakan oleh Allah Ta'ala waktu kita rahat tinggi-tingginya pangkat, itu adalah di malam hari bersama lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jar sidin, urang nang maksiat kada mungkin dapat kemuliaan itu. Jangankan dapat kemuliaan sembahyang malam, jangan dapat kemuliaan berhadapan, sembahyang diizinakan sujud haja kada tentu belum. Urang tu lah bila banyak maksiat ngalih maandak batis, manjajak masjid, handak maangkat takbir ni kada kawa, tapi mau maangkat galon olahraga 2-3 kilo tu kawa ai. Tapi kalau kita nang anu maangkat takbir ngalih banar. Bayangkan pian, ayo kena bila sudah ulun 50 tahun bisa ai kena. Ayo kena insya Allah aja. Kita nang biasa pian sembahyang aja bisa kada sembahyang, ya Allah, apalagi urang hanyar-hanyar mulai misalnya, makin ai ngalih. Ngalih kita, amun maksiat tu capat kita, radiusnya tu capat dapat. Urang ni lah badangdutan, kita di higa rumah misalnya, paling kada kita mangitik batis aja. Paling kada itu sudah, artinya capat mengalir, capat anu, menjangkit tu capat. Tapi kalau urang sembahyang di hadapan kita, kita duduk misalnya, belum, lambat banar tuh. Jaka betul licin tulak. Tabawa urang panyambahyang nih misalnya. Nah, ujar nang sembahyang nih, anu, jar supir nih, "Pian sembahyang di masjid mana, Pak?" "Sungai Danau kah," jar. Gitu. Bawai jar supir, "Sembahyang kah pian?" "Dulu ja pian," jar. Dulu ja. Kena sampai ka mana itu ngarannya, ka Batu Licin situ pulang, ke mana ngarannya, pokoknya terus. Nah, jar kita belum sembahyang. Sudah kah pian sembahyang? Aja ja pian dulu, jar. 2 hari kita takumpul situ kada sembahyang. Nah, tapi kalau kita maksiat, kita nang duduk di muka kan bisa jua. Jangan laju-laju, Pir. Tu nah acara napa tu di higa tu, jar. Oh, bakaraokean, singgah-singgah setumat barang, nah, buka kaca. Oh, rami nah. Nah, hanyar lewat sudah, karena kita sudah. Apalagi napa ngarannya? Saban hari kita melihat, saban hari kita ada di hadapan mata kita, maksiat-maksiat ni lah capat banar taumpat tu. Tapi kalau kebaikan ini Tuhan kada sembarangan bari, lambat banar, kecuali kita bakawan dulu, rajin dipaksaakan dulu, rajin-rajin dahulu kita mangawani orang-orang baik-baik misalnya, ada haja tu. Nah, rancak-rancak duduk lawan guru, rancak-rancak kita menang pengajian, rancak-rancak kita napa ngarannya ada di nih bakakawanan lawan ulama-ulama misalnya, hanyar kana tu. Tu kan kadang-kadang setahun hanyar berubah tu. Nah, tapi kalau kita nang maksiat tu capat banar. Dan itu nang maulah kita kada kawa baapa-apa dalam ibadah. Kalau segi nang lain diberi Tuhan aja, tapi kalau untuk ibadah kada aja Tuhan. Ikam belum barasih lagi, tu ikam rigat banar, dosa banyak banar lagi, bersihi dulu. Nah, amun kita kada menuntut ilmu, kaya apa kita handak membersihi? Kada tahu caranya tu, kada tahu. Nih, di antaranya adalah nang mangalihi baibadah tu jar sidin dosa di siang hari. Wa kana Atabatul Ghulami yaqul idza tawadda'a minal laili qabla an yantasiba lis-shalah. Al-Imam Atabatul Ghulam berkata, apabila berwudu jar sidin, berwudu nih di malam hari sebelum berdiri sembahyang, aku berdoa jar sidin, Allahumma inni qad hamaltu nafsi ma la atiqu minal ma'asi wal qabaih hatta astahiqqal khasafa wal masakha wa dukhulan nar. Ya Allah, sesungguhnya aku menyandang di dalam diriku ni sesuatu nang dosa-dosa nang aku kada mampu menyandang. Bila kawa bangun baudu, rahat baudu nih jar sidin. Ini belum sembahyang, rahat baudu nih. Ya Allah, ulun ni manyandang dosa, nah siang tadi banyak banar dosa maksiat macam-macam. Sehingga ulun ni layak untuk dikhasaf. Dikhasaf tu jar kita dirubah. Nang asalnya manusia jadi warik nitu khasaf ngarannya. Ulun padahal layak pang dimasakh, diubah muha ulun, diubah nang kaya apa bentuk ulun ni sebenarnya layak banar. Amun kita ni lah memandang akibat dosa kita nih, layak banar kita jadi warik, layak banar kita jadi nang macam-macam diubah Tuhan, kalakuan kita, akhlak kita nih. Padahal jaka Tuhan handak maubah, maubah sudah. Itu bubuhan umat Nabi Musa kada banyak, ada kesalahannya sakali aja. Napa ya? Maunjun kah? Hari Sabtu ya Allah. Nah, itu pun hari Sabtu tu inya kada hari Sabtu, kada hari Minggu jua nama anunya, cuma hari Sabtu mengandangnya. Kaya itu kah? Ngintu haja anunya, padahalnya rajin-rajin haja baibadah nang lainnya tuh. Belum sampai naik ke atas tabing, berubah jadi warik sudah. Mun Tuhan handak maubah tuh, gara-gara maksiat kita nih, kawa haja, berhak haja Allah Ta'ala. Cuma jar sidin, wa ha ana uridu an aqifa baina yadaika khalfa kulli aridin ala wajhil ardi. Tetapi aku nih jar sidin, berhenti di hadapan Engkau, ya Allah. Di belakang tiap-tiap orang di muka bumi ini, aku mengharap, jar sidin, Engkau ampuni mereka-mereka dan Engkau ampuni dosa-dosaku. Maksudnya apa ya? Artinya, jar sidin, aku ni padahal amun melihat dosa macam-macam nang kugawi ini, layak haja aku ni jadi macam-macam. Tetapi aku ni, jar sidin, betawassul, bahasa kitanya, lawan orang-orang nang sembahyang malam ni nah. Nang banyak nang malam-malam ni banyak sembahyang ni. Dengan barakah mereka-mereka nang bangun malam ni nah, tolong ulun nang banyak dosa ni ampuni jua. Nah, kita kada tahu malam-malam tu perasaan saurang warai, saurang nang sakumplikan nang bangun, baru urang bangun aja jua. Ya Allah, jadi jangan menampaiakan ibadah kita nih, ya Allah, nih berkat ulun nang barataan buhannya selamat, nang kada kana corona ulun barataan nih, jar. Jangan kaya itu kita. Ada haja nang lain-lain jua masing-masing, ada haja nang beisi peran masing-masing nih, beibadah malam nih misalnya kita nih lah. Jangan kita misalnya karena kita bangun, nah, bangga tuh bah. Lihati rumah sidin kadep, berarti parai sembahyang malam tadi tuh, jar. Lihati rumah si anu, dada. Misalnya nih, misalnya kita ada hati nang kaya itu tuh. Ada sini kada. Dengan aku berhenti di sini, jar sidin, atas tiap-tiap orang nang berdiri di belakang nih. Artinya orang-orang nang berdoa di malam hari ini, nang sembahyang malam ini, dengan berkat mereka itu, aku nih, jar sidin, jua mudah-mudahan ampuni jua. Nah, taumpat barang kita nih kada layak pang padahal badiri nih. Cuma karena kita maumpati orang nang mulia, belindung di belakang, taumpat jua kita. Nah, itu tuh maksudnya tuh. Nah, maksudnya tuh kita napa ngarannya, bukan kita kada berhak sebenarnya dapat keampunan, kada berhak macam-macam. Kita nih berhaknya dirubah jadi hantu aja, dirubah jadi monyet misalnya. Tapi karena napa ngarannya, kita maharap urang-urang nang malam ini sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di belakang mereka itu, maka aku pun jua minta lawan Engkau, ya Allah, ampuni jua dosa ulun nang di siang tadi itu. Nah, itu aja sidin tuh. Artinya sidin itu napa ya, kada layak padahal, asa kada layak mendapat keampunan. Tapi ya kita minta dengan urang-urang nang malam ini taimbai-imbai itu jua, barakah mereka itu, jar sidin. Nah, jadi lain manampaiakan mun saurang tuh kada tuh, rasa-rasa saurang tuh pang sudah barataan tuh misalnya, kada gitu. Nah, jadi mudah kaya paling penting saurang misalnya, kada itu. Jadi ampun urang jua kita nih kambing tumbur warai, barakat mereka-mereka nang lain-lain tuh am kita nih ada. Nah, kada maanggap kita nih paling penting, kada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh kada ada itu. Nah, itu urang bahari nang mun kita wahini kalau kadang-kadang bila sedikit ada jasa kita, am kada saurang tuh jar. Udah, jangannya kada aku aja, perai buhannya tuh berataannya. Nah, itu kadada nang kaya itu, salafus saleh itu kadada maandalakan saurang tuh. Nah, ini gara-gara si anu nih jar, makanya pina garingan barataan nih jar. Siapa itu kada ada gara-gara itu, gara-gara kita jua ai, jakanya kada apa, kada ada maksiat itu napa ngarannya nang takalain tuh, padahal kita jua ai, padahal nang tasalah sehingga kita nang dapat dari bala ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu. Wa kana al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqulu, "Yanbaghi lil alimi an yakuna lahu khabi'atan min amali salihin fima baina wa bainallahi ta'ala." Sapantasnya, jar sidin, bagi orang nang bailmu, dia ada baisi simpanan nang ampuh, nang manjur di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapantasnya bagi orang alim itu mempunyai simpanan amal saleh yang mana antaranya dan antara Allah Ta'ala aja nang tahu, nang kawa kita hadapakan di hadapan Tuhan. Kenapa, jar sidin? "Fa inna kulla ma zahara linnasi min ilmin aw amalin qalilun naf'i fil akhirah." Karena tiap-tiap sesuatu nang nampak bagi manusia daripada ilmu atau amal, itu sadikit kena manfaatnya di akhirat. Sesuatu nang kalihatan manusia ini, jar sidin, bisa bahalus kena di akhirat. Ya, macam-macam ya Allah, bisa karena ria, karena dengki misalnya, atau tapaksa, ada nyaman lawan kawan tuh kan kita banampak-nampakan nih. Kada tahu tuh mah kita barisihi masing-masing aja kita. Jangan jua misalnya amun nang kaini aja guru, kaya itu aku di anu aja, bagus di rumah jua pang sembahyang nih jar. Soalnya nang jar pian semalam nang nampak-nampak nih sadikit manfaatnya di akhirat jar. Amun kaya itu kita saumuran ai di rumah lagi sudah. Jakanya Nabi itulah bagus di rumah, di rumah am sudah. Jakanya Nabi itu bagus misalnya kada bakawan lawan urang, bakhalwat haja ulun guru ai, yang penting saurang Penting saurang, urang terserah aja. Jakanya Nabi kaya itu tuh kita, udah kita barataan kaya itu sudah. Tapi karena Nabi kita ini keluar bamasyarakat, umpat bagabung urang banyak sampai bajamaah sembahyang macam-macam itu sidin umpat jua, perang umpat jua, segala-galanya Nabi tuh. Makanya para sahabat tuh 24.000 sahabat tuh tahu gawian Nabi tuh. Apalagi nang sarumah lawan Nabi kita, apalagi nang ajudan-ajudan khusus nih bikinnya lagi sudah. Nah, jadi kadang-kadang urang wahini anu apa ngarannya tuh, di rumah aja gin sudah jar, ya lah, misalnya beribadah nih. Nah, balum ka, mun ulun tuh lah bapandapat balum saatnya pang lagi kita nih nang fitnah banar tuh balum jua pang lagi, masih banyak nang baik lagi, masih banyak baik lagi di luar. Lain halnya di luar rusak banar sudah. Nah, hanya kita badiam di rumah aja lagi sudah. Ada saatnya kena kaya itu tuh. Amun Nabi manggambarakan amun sudah nang urang bazina di higa rumah, di higa palataran saurang tuh, aja di rumah lagi badiam. Anu, umpat lewat lah ulun ka masigit, pinggir Pak, pinggir Pak, situ Pak, handak main di luar aja Pak aja. Itu ayo aja kaluar lagi, itu jangan lagi kaluar pada rumah sudah, kecuali nang kaparluan mandadak, mandasak aja lagi. Amun di rumah, di luar urang belajaran, di luar sana urang sembahyangan, di sana ada urang pengajian, saurang di rumah badiam, bungul saumuran ngarannya. Kada dapat ilmu apa-apa kita, mambuka YouTube apalagi sudah main game, dapat ilmu daripada bubuhan Wahabi, nang bubuhan urang nang kada batahlilan lagi-lagi sudah, bila urang pengajian salah, salah, dapat ilmu nih dari si mana itu gurunya nih, kada kawa batakun, kada kawa kita, kada basanad urang tu ilmu tu. Nah, jadi mun wahini tu balum pang lagi nang artinya tu napa ngarannya afdal di rumah tu balum lagi, masih afdal di luar lagi. Nabi nih malihat Mana aja Nabi, Nabi ini kan imbah tuntung sembahyang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kena bila sudah Allahumma antas salam minkas salam tu Nabi bahadap, ada kita kan bahadap ka nih ka mimbar di sini nah. Ada Nabi tu mahadap makmum. Nah, subhanallah, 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 mana Adul, mana Abu Hurairah, mana Udin, mana itu pada Nabi tu. Nah, lalu kadada kena mencari nih, batuntung mana si anu kada kelihatan. Dadangaran Rasulullah di gunung pang nih badiam nih. Maapa jar, supaya khusyuk. Jadi kawan kita nih samingguan nih baibadah di atas gunung. Napa munang kita nih han macam-macamnya, kakanakan lah bagaya, baambung kupiah lah inya, kamudian pulang nah ada nang kawan lah, ada nang musuh besar, ada nang kada katuju lawan ini, macam-macamnya malihat keadaan-keadaan nih. Lalu sidin di gunung badiam supaya khusyuk jar sidin tadi. Jar Nabi kita napa ya? Suruh turun. Suruh babulik. Suruh ka sini bagabung-gabung sini haja. Baibadah 70 tahun di situ jar Nabi kita. Lawan bagabung lawan banyak sesaat nih, sesaat bersama orang banyak bercampur dengan makhluk nang lain. Yalah, bandingannya 70 tahun di sana tuh jar sidin. Nah, 70 tahun di situ baibadah, di sini sesaat sini lah harat nang di sesaat di sini jar sidin. Paham lah pian artinya, nah, baibadah bersama, bercampur, ada nang di higa rumah urang anu macam-macam, di sini ada nang makhluk macam-macam. Kawa kita baibadah nih. Misalnya contoh kaya ini. Nah, misalnya di urang di Pembatuan tuh ya Allah. Nah, di sini jablay, sini jablay, saurang lalu ka masigit nah, empat lewat ya. Kawa nang kaya itu tuh istiqamah nih. Tuh alahan pada nang badiam di pesantren lagi sudah. Kalau urang di pesantren tu inya wajib sembahyangan, sunyi barataan, sembahyangannya barataan. Tapi kalau kita nih kan di kampung, di komplek itu kadang malihat, astagfirullah. Tatap haja kita jalan ampun kita nih, ibadah nih jalan aja misalnya. Itu alahan pada urang nang di pondok lagi sudah. Nah, kenapa ya? 70 tahun jar Nabi ikam di atas sana tuh manyunyurangan, khusyuk ikam di situ, lawan bersama bacaulan manusia nih, harat nang di sini lagi sini. Akhirnya sahabat nih turunan. Empat bagabung jar Nabi. Nah, itu. Nah, jadi jar Imam Syafi'i nih, memang bahwasanya sesuatu nang nampak bagi manusia daripada ilmu, amal, banampak-nampak nih, itu jar sidin sadikit kena manfaatnya di akhirat. Wa ma ra'a ahadun ahadan fi manamihi ba'da mautihi illa qala ghafarallahu li bi ilmi illa qalilun minan nas. Jarang banar jar sidin, wa ma ra'a ahadun ahadan, tidak melihat oleh seseorang akan seseorang dalam mimpinya. Jarang ada urang tu bamimpi kawan, malihat kawan dalam mimpi, lalu bapadah, "Kanapa maka ikam diampuni Allah? Pian kanapa jadi diampuni Allah Ta'ala? Pian kayapa di akhiratnya?" "Alhamdulillah ulun dalam surga," jar kena urang saleh kaytu lah, "Alhamdulillah ulun diampuni Allah." Napa? Karena ulun ni alim, jarang kaytu. Karena ulun menyebarkan ilmu, jarang jar sidin. Nah, sadikit haja nang kaytu. Biasanya itu tuh karena ada amal rahasia nang urang kada nang tahunya itu biasanya. Imam Ghazali, Imam Ghazali ini kan pengarang kitab, waliullah, kutub, macam-macam ai sidin, kitab sidin banyak kita baca nih, di antaranya hasil daripada Imam Ghazali jua tuh. Lalu ketika di hari kiamat dipanggil oleh Allah, sidin mengisahkan, ulun mangarang kitab, ulun ini, ulun maajar murid ulun alim-alim, ulun ini, ini barataan. Disebutkan semua kebaikan-kebaikan Imam Ghazali di hadapan Allah Ta'ala. Jadi, ya Tuhan, anu, bahasa kitanya tuh, kada kutarima barataan. Ikam kuampuni haja, dosa ikam kuampuni, ikam kusalamatakan, ya Tuhan. Tapi bukan karena ikam sambati tadi tuh. Napa ya Allah, napa amalan ulun? Waktu ikam mangarang kitab, waktu ikam manulis kitab, itu cintah tuh kan bahari urang nulis culup, tulis, culup, tulis. Nah, itu kalau cintah bahari tuh. Nah, lalu pas ikam malihat di situ ada lalat seikung nang maisap lalat anu nih, tintah ikam tuh. Ikam biarakan inya. Pas handak mancatat, eh, ada lalat nah, aja kanyangakan ha dulu. Sudah inya kanyang. Itu nah, ikam kasian lawan inya tuh nah, ikam biarakannya mahisap sampai inya kanyang tuh. Itu nah maulah ikam kuampuni dosa, jar Tuhan. Nah, ikam sambati-sambati itu kada kuhitung itu. Nah, bukan nang kada sah mun itu, bukan itu. Maksudnya ada ternyata nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang lebih daripada ibadah kita nang macam-macam itu. Harus ada, ujar Imam Syafi'i, kita ini baisi amalan rahasia antara kita lawan Allah Ta'ala aja. Ada napakah? Besadakah kah contohnya kita misalnya, kada mesti harus nang mau makan lah aku 3 juta tadi lah aja. Dua kali Jumat mau makan sidin aja. Nah, ini kita ngalih nih rahasia handak baanu nih, handak maandalakan amalan itu tuh. Nah, ada kena nang napakah nang bajamur-jamur baju misalnya, siapa kah sakali buka, nah, jar nang bini ada 200 ribu duit pian kah? Hah? Padahal ada nang mambuati situ tuh seikung. Ke kantong sidin nang bajamur baju tadi nih. Nah, ya, dikira kita duit kita kah apakah? Kada tahu tuh pang sudah. Kada ada tabayang-bayang, nah, siapa yulu aja. Ya, kalau jar nang laki duitku jua ai kalau aja, padahal ada nang mambuati itu tuh. Ada nang maantarin tuh. Nah, nang rahasia nih, amunnya maninggal hanyar tahu bahwa inya tuh nang mambuati duit misalnya. Seperti Imam Sayyidina Zainal Abidin atau Imam Hasan, Imam Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain, ulun lupa tuh lah. Jadi sidin ini setiap malam bejalan-jalan maambari baras lawan urang nih. Kena bilang ada bulan pertama buat bari baras pulang. Jadi ini kada tahu siapa nang bari baras nih. Sampai ka mati kada tahu. Imbah dimandii urang, bebakas di sini nah, habang nih nah, baguris habang nih. Jadi jar tukang pamandian, napa yu nih sidin ni lah nih, maka pina baguris-guris nih. Dilihati, oh, jar urang, ini nang berarti nang tukang bari kita baras biasanya tuh. Ini nih urangnya nih. Kanapa buktinya bebakas nih, bekas karung ada. Nang lain kadada anu, kadada nang tahunya sidin. Han, mati dulu hanyar tahu kebaikan saurang tuh. Itu ulama-ulama kita dahulu tuh han lih. Mun wahini kita ngalih banar handak nang barahasia, sudah barahasiaan, ma-upload di Facebook. Kena di status, ya tasiar ai sudah han. Kita tinggal banar membersihi, kecuali pian handak bersih itu supaya dituruti urang. Kita nih handak misalnya anu tuh supaya dituruti urang, jadi kita jadi mun urang manuruti kita berpahala kita. Itu wae lagi, cuma jaka salayaknya tuh HP nang ini berbahaya jua. Menampak-nampak gawian-gawian kita nih. Nah, tapi banyak aja HP ini jua nang kaya lading, bila digunakan salah-salah, tapi bila gasan ibadah kawa jua. Nah, itu misalnya contoh kaya Sapirman ini, nah, kena dulu dibuat misalnya di HP, ya Allah, kena kan ada urang melihat, nah, alhamdulillah mah pas banar penjelasan pian tuh guru aja. Ulun ada satu tamu, nah, makasih kena, nah, dapat manfaat jua. Urang berubah gara-gara kita, walaupun kada di masjid hadir, tapi nya HP aja dipingkutinya, situ lihatinya bubuhan ceramah guru si anu, guru si anu, guru si anu. Baik sakanya sidin tuh. Nah, misalnya nih, nah, itu jadi manfaat ngarannya, jadi amal jariah jua. Nah, cuma ya tadi wahini pin HP nang gaul-gaul ni lah, membuka ceramah ya tuh ada aja sponsornya. Bila kita picik nang itu tuh betelanjang am keluar. Nah, itu bahayanya tuh, bahayanya tuh ada aja campurannya nang kada bagus, kada bagus tuh. Nah, padahal Quran sabijian, sakalinya ada di higanya nang lain pada itu. Nah, jadi Imam Syafi'i harus ada kita tuh baisi amaliyah, amaliyah nang kawa kita andalakan di hadapan Allah. Napa, kanapa kada perlu bakisah, pokoknya harus ada kita tuh napa kebaikan lawan kuitan kah, lawan anak bini kah, misalnya napa nang kita tuh rasa-rasa ikhlas menggawi ngintu tuh. Nah, Napakah manolongi urang kah misalnya, atau nang bila ada lewat, ada sampah, pisang-pisang misalnya nang pina nang sampah-sampah kita buangiakan. Padahal urang kada mambuangi, kita buangi misalnya, bisa haja nang itu. Jadi apa ngarannya, ganal di hadapan Tuhan. Jangan kita merimihakan kebaikan tuh, jangan dirimihakan. Nah, tahi cacak sebiji misalnya, nah kita jangan anu, "Man, man, man, anu, buangi, Man," jar. "Tuh, Man, anu, Man," jar. Buangi setumat aja tuh, nah, setumat aja. Dikit-dikit, nah, ikam tugas kalo, ikam bagaji kalo, jar, nah, buangi aja. Macam semuanya urang, ngarannya saurang handak masuk surga, masuk neraka kah? Kada mamodal lalu misalnya kita nih. Nah, jangan gitu. Mun kawa kita gawi, kita gawi haja kita. Mun kawa kita gawi tuh, kita gawi, nah, mana nang kita anggap, "Ya Allah, ini ganal banar pahalanya nih." Kada mesti harus panitia tuh maanjurakan, hanyar ya lah. Kita gawi surang aja, mungkin itu kena ganal nilainya di hadapan Tuhan. Nah, jangan kita di rumah misalnya tuh lawan bini, manya supaya pian tahu, nah, ini catatan tugas ikam, ikam basuh piring, bemasak, kemudian bersih anak bahira, kamu lengkap. Aku gawian di luar aja. Pokoknya gawian di luar cari duit aku. Itu sudah resmi nang kaya itu, sudah batanda tangan, ba anu, bamaterai 6.000 sudah. Bakaluarga nih misalnya nih. Lalu anak bini pina uyuh garing misalnya atau napakah-napakah gawiannya, batumpuk piring. Itu tugas ikam tuh lah, jar. Nah, catatannya ya kalo, jar. Mah, jar, bini kada toleransi lo lalo ngini nih. Ayo pang, ganii, bersih. Nah, kita kada usah anu. So, kita lap piring macam-macam. Setumat ai ngintu ha. Itu pin bisa ganal banar nilainya kena itu. Ganal banar nilainya. Hah? Laki naik ke atas genteng, ya Allah. Manya anu tangga angkat tangan pas sedikit tuh pang. Angkat surang pian. Kalau tugasnya laki-laki itu angkat tangga, berisi rumah, itu pian tugasnya. Mah, jadi setumat tuh nah tuh anu akan pang, paku pang, ambilakan mas itu pang. Pian kalau tugasnya itu masalah mamaku-maku kada, maambilakan haja. Pengulir jua misalnya nang kaya itu tuh, talalu banar, kaya apa handak masuk surga. Nah, jadi nang kita nang ikhlas bujur-bujur tuh. Nang kita kawa, kita lain tugas kita, padahal kita anu, kita kawa membantu tuh. Itu ganal di hadapan Tuhan kita. Nang kada masuk catatan. Nah, bahari kami lagi di kampung tuh leh, anu, ada bisi paguruan nih, guru nih. Jadi situ bisi kabun pian, kabun limau, kabun limau nah banyak, 10 pak limau. Jadi pas kena sembahyangan, nah, jar sidin, "Siapa yo anu leh membersihi nang kabunku tuh?" jar sidin. "Siapa yo leh?" jar. "Aku kadada, sa anakku kadada," jar. Jadi jar kita misalnya, "Ulun guru," aja. Wah, nilainya langsung 1.000. Rajin 10, 20 nilai nih, nah, membersih ratik, sembahyang tuh 10, 20 aja, 1.000 langsung dapatnya. Kada disuruh apa-apa, bersih langsung. Nang kaya itu amal rahasia, ngarannya sidin aja nang jaka kada manakuni itu kada bakisah kita misalnya, nah, luar biasa tuh. Nah, itu jar sidin maksudnya. Jadi Imam Syafi'i ini harus ada kita baisi simpanan amaliyah nang kawa kita andalakan di hadapan Allah ketika kita tapalipit misalnya tuh, napakah? Napakah misalnya ikam kita masuk neraka, sembahyang ulun mana yang kadada nilai ikam, ulun nang semalam kadada gitu kan. Kayaknya ada sebuting rahasia napakah misalnya. Nah, itu tuh luar biasa tuh. Nang kawa diandalakan tuh. Nah, jadi kita mun sudah rahasia tuh rahasia ai lagi bujur-bujur. Inya syaitan tuh pian tahu banar. Nang gasan nang mahancur amalan kita nih, nang manggagalakan pahala tuh di antaranya napa jar Tuhan nih, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan engkau gagalakan pahala sadakahmu tuh dengan man, menyebut-nyebut dan menyakiti. Nah, setahun kita tahan, 2 tahun keluar am nang sedekah kita tadi itu. Oh, menyebut-nyebut lagi kita sudah bahan. Apalagi urang tuh tasalah lawan saurang misalnya, bikinnya lagi musuh, musuh padahal ini urang baikan banar nih, imbah kita baiki sakalinya kada sesuai balasannya. Jangannya kada aku, nya kulahakan inya tuh aja, parai lo lalu bah aja. Padahal bagus banar sudah, amal rahasia banar. Tuh aku tuh bahari tuh aku tuh bah disebutkan perinciannya nah, catatannya nah. Ya. Jakanya anak tuh lawan anak nih, kita nih kan mengungkusi anak nih, ba susu Lactogen berapa, anu SD apa SGM berapa, disusun umanya, kotak kardusnya tuh kada dibuangi sampai jadi pelapon nah susun. Jadi bila anak pina macam-macam tuh berapa tuh, tukari ikam ja. Tuh susu tuh nah, nang 80 tau lah. Kini diungkai pulang kisah ngintu tuh, misalnya sedikit-sedikit diungkai pulang. Lawan siapa, lawan siapa kada bagus jua. Padahal tuh walaupun kuitan lawan anak tuh kada apa-apa, guru lawan murid tuh kada apa-apa jar. Cuma tatap ai kada bagus jua. Dah, sudah. Nah, itu tuh maksudnya tuh. Jadi Imam Syafi'i harus ada beisi simpanan amal, yang mana amal kita tuh kawa diandalakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu lah di antara sedikit pelajaran kita pada pagi hari ini. Mudah-mudahan semuanya bermanfaat, mudah-mudahan sehat barataan, mudah-mudahan rezeki dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di hari Jumat ini, jar Nabi kita telah, malam Jumat lawan siang Jumat tuh baganal pahalanya. Membaca Yasin sakali sama dengan 70 kali, batasbih sakali 70 bandingannya. Jadi sakali gawi itu balasan dibanding hari lain itu 70. Kaya itu jua dosa. Nah, jadi kita nang bagus-bagus saja siang lawan hari Jumat ini nih. Nah, kemudian kita ada kawan kita minta sedikit tahlil untuk almarhum daripada Bapak Saripudin bin Paraga, kemudian Wasinah, Wasiah lah binti Mariono. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahman.